Nyob zoo rau hnub tshiab nawb tsoom phooj ywg thiab tsoom yawm tsoom txiv txhua leej txhua tus. Me nas me noog mas quaj ntsoog nrooj puag tim tej roob los tuaj xwb. Hav dej mas ntsiag twb to, dej mas tsis muaj ib qho dab tsi ntis. Dej mas tsiag to xwb. 3 xuab moos lawm, yog 3 xuab moos. Tam tsawg lawm. Zoo tsaug zog tiag tiag no mas na. Zooj, pw cas zooj nyoos. Tiam sis txhua zeb nquag nquag. Cov no coj mus ua tsev, kuv xav tias lawv ib lub tsev cov xim cov mob phob yom. Tsis mas, coj mus rau xim mas cov lawv cov xim uas khaub kaj ne. Dej liab thiab dej nab lawv. Dej liab tus sab laug. Phu pas daj ne. Phu pas daj thiab xeem taus no ne. Tus no, nab lawv loj dua. Thiab nws tus dej no mas nws tsis tshua npog tus no, tus no mas tawm pem los qhov zeb loj loj. Mus sawv lub ntses na, seb mag npaum li cas ne tsoom phooj ywg ne. Tuav cia nag hmo xwb, tau tuaj xauj li. Lub hnab no, hnab ntim moo. Ces no lawm wb lub. Ua mag kawg yog. Mag peb tug tid yog. Nkawd lub pas xev lus, ua ntses kam nkag mus hauv. Sib txawv na, tus tom no ces pas ntsuab tiam sis ntsuab tau ntshiab ntshiab na, lub nrad ntsuab tau xiav tsawv. Pas dej ntsuab pas dej liab. Tus tom no mas thaum ub lawv hu dej liab no tiam sis nim no mas ntsuab ntsuab lawm ces hu dej ntsuab no xav. Ub, koj ntse ntse tim qaum cav thiab nkawd lub moo. Ho wb lub mas xyov zoo cas thiab yej. Mag xwb xwb. Mag xwb xwb. Ub, ntxim muaj txiv li. Cov pob zeb no twb cov pob zeb zoo ua zeb ho xwb as. Pom lub moo a. Ub, koj pom mag ntses hauv los? Hauv. Ntses nplooj qhua a. Ci pem no. Xyov ntses os. Dej ntshiab dhau yog. Cas tsis mag ntses li as. Mas ib tug ntses tsis haum ye. Mas pas duv yog. Yeej pab no kuv thiaj tias me zog lub moos na. Me ho. Pab no mas me zog. Tsis yog wb cab khi tim qab los no. Me niag pas duv hauv no, nciab no. Au, cov koj khi koj. Tsis tshua nyiag xyuas me nkawd li. Li me ib tug pas duv xav qhib hauv. Coob sim neej no, nag hmo wb cuab rau cov pas cas rau coob sim. Wb xav tias toob thwj ne. Nqa lub moos me no tuaj cuab mas mag xwb cov pas cas. Coob tiag tiag. Ne, me ib tug pas duv. Wb lub tsis mas no wb lub mag pas duv. Pas duv toj siab. Pas duv nab lab, nab lab. Mas tsis mag li. Xiam wb lub moos. Ntses me zog yom. Daim teb, coj ntev saum lab kab mas. Saib me suav me liab. Neb li mag thiab os. Neb li mas nyob qhov no ntsis mas kuj pom pom dawb vog dawb vog. Lub ko mas mag ntau lub ko. Lub ko sov sov. Saib me suav me lub no puas mag. Ib tug na npawg. Ob tug, peb tug, ob tug pas xub, peb tug pas xub. Plaub tug pas xub. Tsib tug, rau tug, xya tug. Mag sab plaws cov lub no. Yim tug, cuaj tug, 10 tug, 11 tug. Muab kom mas pas qhov. Koj yom, yog kawg. Tooj lawm. Hlais ntau tsis ntau li. Dim ib tug ntses noog. Dim ib tug ntses noog puas yog? Yam tus ntses noog no yuav dim thiab. Daig nws cov kua hniav xwb. Cov pas cas tseem nti zaws xwb na pas cas. Ntses ces mag no ces mag kawg nkaus na tsoom phooj ywg na, mag kawg nkaus li. Cov peb mus ua koib pas cas xos xos no na. Cov muab cov pas cas tshiab tshiab no ua koib xos no na. Dej mas qhai ntshe yam nce pob ntoo. Los daws ntses. Tub nkawd daws ntses. Daws zoo ntag. Txhob dua kuv cov moo na. Lawv cuab na lawv huab keb sib tshuam lawm ib ob hnub no rov qab mus lawm ntoo na. Qhov mus plhuav. Yog mas thaij pas qhob. Tsis mas, kuv twb pom, kuv tab tom los no twb pom pas qhob no, kuv thaij no tuaj thiab mas. Ub, yus tam sim no, kuv no tshuav ntau, ob lub no haj yam mag ntau. Lub moo me mag ntau tiag tiag. Daig tus pas qhob nyob hauv npwb lub ris thiab mas. Daig tus pas qhob. Mas lawv ib tug pas qhob. Npaj no tuaj. Los kawg. Ua tag kis no peb txog pem hauv dej koj pe pe. Koj daws nqaij zog kuv lub mas daws nyuaj. Cov rho. Kuv lob luaj. Tag peb mam li ua koj taw do taw tsuj tsam ntshe pas duv khiav. Npuaj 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 npuaj. Npuaj pob ntseg kom pob tab kiag soj cas pheej dhia rau ub rau no ntawd. Lub moo no mas nyuaj siab li lauj. Lub moo ko nyuaj siab. Daws pob caum. Nws sib cov tas yom. Sib cov los maj mam dawb. Sib ntev ces pliag ces nws yeej muaj qhov chaw mus. Cov moo ko yog koj tsis txawj daws koj tsis siab ntev siab ua zoo ces nws sib daig tas. Koj ntuas tau koj muab coj mus tsaug nram dej kom huv huv ces koj muab ziab kom qhuav koj mam muab cau ces nws thiaj tsis ntxhov, yog koj muab daws tas koj tsis muab tsaug ces nws rov qab ua li yam qub thiab. Pas duv. Koj ua ib co poob pas. Lawv ntau tus kawg thiab txaus kawg. Pas duv nkaus lawv plaub tug nkaus. Qab ko tau tub yom, poob pas yom. Tub yog nws pas duv koj zoo nkaus cov ncig caj. Niag pas tas koj daws los nyob hauv no, nyob no no yom. Tuag los ciaj, tus no ciaj. Lub xov mas pab hauv no, tis nkaus hauv no. Mas pab hauv tus taw no, tis nkaus saud saud. Tus pas qhaub no tus no me zog, tus nram hav no ib nyuag loj zog. Txhob ntxim ko. Tus no nyuag me zog, tus nram hav loj zog na. Thaij zoo mas. Ua, tus no yog koj ntses tsi? Ntses pas xoom. Pas xub. Pas xoom. Pas xub. Tus no pas dam, tus no na. Pas dam los. No tsis muaj cov pas dam loj yom. Muaj, tab sis ntshe nkaum dav ub yom. Pas dam loj ces lub caij no ces nws nqes pub sab. Daj tav, tsis yog tiag, daj tav mas nws daj daj thiab nws taub hau luaj ko xwb ces nws tseem muaj ntsis txaij. Nws los npaum loj li npwb ni ne. Npwb los thiab. Ua, ua, ua. Npwb nkawd los. Ua lag, ua lag, ua lag. Xaiv ces tshiab tshiab ces mus. Dej nplooj qab tsaj. Lub ko yog thawj lub xwb, lub hauv no yog thawj mas lub no lub mas ntau. Cov kuv phau lub yom. Koj phau lub me, koj thoob ntawd. Ob lub moo nyob ua ke no no. Pam xub ces pem quav ko ces pov tag. Koj muab ib lub hnab yees los koj yuav au cov xuas ces wb xaiv cov xuas xuas rau koj ntej. Seb puas theej cuag ntses los. Peb lub ua ke. Puas theej peb cuab ntses los ces saib theej cov ntses. Khwv as. Ib tug loj loj hu. Peb sim no kuaib tooj as. Kuaib tooj no. Pab thaum no, ci peb tug los. Mas lub no los mas nram ub. Los lub nram ub kuv muab cuab txiav dej no puag nrad. Mas dua, mas dua no. Ob lub pem no, lub pem no mas tib tug los. Los ob tug mas, ob tug. Tso ob plaub, ob plaub, ob plaub rau yim, cuaj tug ces tab tom peb ci peb tug ces ib leeg ob tug, ib leeg ob tug nqa mus tsev. Ces muab peb tug txhiab, koj txhiab, koj me nus txhiab ho kuv kuaib, kuv kuaib ho au tub poj ib co pas duv rau peb ntsej muag nplog. Cov ntses loj loj zoo nkauj xwb. Xaiv cov me zog me zog ci, tseg cov loj loj kom peb faib ib leeg ob tug coj mus. Thawj zaug koj cov xav, wb yuav ib lub moo cia nram no, ib lub nkoj cia nram no xwb. Laj cuab nam pas tauv thaum twg noj ntses peb khiav khiav tuaj nram no xwb yom. Tshaj tiag, no cuab mas tshaj. Muaj cav, muaj cav ces yuav kiag lub nkoj pom no yom. Yuav lub kom luaj lub no ces peb tuaj cuab, thaum twg peb tuaj peb, lawv ntaus cuaj tug, cuaj tug no ces qhov no ces muaj 5 lus, mas 5 lus. Koj tias peb tug 1 lus no. Ib tug no xya khij rau xya khij ho, ob tug 1 lus tawm ho. Koj lub me. Peb tug ob lus. Peb tug ob lus. 10 xees tsis mag li. Nws muaj nws hom moo. Nws muaj nws hom moo. Tab tom xuas ntses. Tub ces, tub koj rhaub dej los? Kuv ua poob pas. Poob pas. Sab txob, sab txob. Kuv muab cov qij no hau ces pliag kuv ci coj los tuav lawm xwb na. Cov qij kom, mus los mus qhov cub yom. Coj mus ci qhov cub kom nws siav cov. Cov kua txob nyoos los koj muab ci thiab koj mam coj tuav rau tsw qab tshaj. Cov koj ho lawm nrau tus pam laj lub na. Kuv twb cuab moo mas ne. Tsis tau phais los? Ib pliag mas coj los de. Pam laj ko, cov ntxoob ko nws chob tes mob tiag yom. Koj tsis txawj ua ne, koj tsis txawj chob xwb. Ib yam koj maj mam ces nws mob. Ib yam pam laj no mas cov ntxoob tuaj no pem koj tib plhws no ces tsis mob. Haj yam ntshai tshaj. Tib npag mob ces nws tsis mob heev, koj maj mam twb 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 mas mob. Kuv ua, kuv ua los thiaj qhia koj ho. Koj tsis ntseeg koj sim me. Txhob mus txwv dag kom kuv sim tiag mob tiag. Sim thiaj paub mas. Ces tub coj pais hauv tso na. Ces tub coj pais hauv tso. Mam li thaij rau nej saib dua rau qhov npe yuav tas thiab ces. Tub koj puas nqa npe tuaj? Tsis nqa. Tas lub no. Kuv rab ntses ne. Rab no yog los rhaub dej hauv, pem muab dej tshuaj yej los tsau rau. Faib tau kuv cov kuaib na. Faib pes cas na. Tsis muaj maj koj ces wb muab ntsaum qaub xyaw maj naus rau thiaj qab. Ntsaum qaub mas nws muaj nws tus ntxhiab tsw thiab. Yog. Qab tham mas xaj thiab. Thiab ntsaum qaub cov qaub no ces hlab nqaij ntses ces tsuag zoo tau tau. Pom lub me me no, ob lub me me no ces wb nchos ob lub no rau tas mam mus nchos ob lub tom ntxiv. Tub tej nyob puag saum no na. Qhov ces ncav ces koj mam rub los. No nyuaj sab npwb. Ub, lawv lub saud xwb. Ces koj muaj ces kab no nws tom los na. Tom no. Tau nyuag. Nqaij dawb kiag yom. Kom zoo mas kho ntxiv. Kho ntxiv, kho ntxiv. Tau zoo thiab qab. Lub saud mas yog. Koj kuv muaj pas tshuv. Kuv muaj lub. Kuv ces poob tas thiab li. Neb los thwm loj mus koj thiab. Koj tsis ntaus hauv qab tub. Tseem xav nce ntov saum toj, leej twg ntov qab na, ntov ntoo na. Los ntov qhov me os. Koj twb tsis tau pom dua Hmoob ntov ntoo li, Hmoob ntov ntoo mas ua teb mas luag tuam yaj choj ntov puag saum ib nta saud. Qhov twg me me mas luag tej ntov qhov ntawd npawb os. Thiaj vau sai os. Tus ko zoo nkaus koj ntov ua yam tus lub na. Tias me. Lub saud mas npwb txaus kiag li. Me nyuam los laib ntau thiab lub saud. Yus. Poob tas los? Poob tas kiag li mas. Tsis khaws. Cov ntsuab ntsuab thiab. Lub ko no ntau ntau, tau kiag. Tau. Tau. Tub nyuam qhuav nqa koj zawm zaws tub. Pais puag nram chaw no no. Ua, pom los mus tom. Ua, koj qhau na. Ntxawg, nqa ib lub maj nau pem koj kuv rau hlob. Nqa kiag hnab maj nau pem koj. Xiam zog mas xiam rau peb cov pas les, tsis yog pas les xov, koj rau pas les ntau zog ces muab tso qab zib lawm thiab. Puas rau nab, pas yuaj nab, rau los. Nqa rab riam pem koj, pem qaum ntoo pem koj. Twb nws qhov thaij. Nco qhov nab pas des no. Taug zoo ntau. Qab kom tau. Maj nau. Npij me ntsis thiab na. Phwj kom tsis qab thiab. Ntsaum qaub xwb twb tsis tau txaus thiab. Txaus ntag tab sis mas maj nau kuj tsis qab ntxiv thiab. Ua, ntxais qhov no muab ua pas nis chob. Ntxais qhov no muab pas nis chob. Ob tug ntses los kuj ntses qab kawg thiab. Peb ua kuab, tsis yog. Tsis npaum sab tes ho tej me ho. Ntiv ceem ua qeeb au tes li. Yog, koj cov kua puas tau npaum ob tug? Npaum los? Nqa lub tais, nqa los li qhov rau kuv. Tsis thaij na. Tsis tau cov kiag mas koj tsuv cas. Kuab xov na, kuab xov no mas tsis yog tias kuab xov xov os, lawv hu tias kuab xov no mas kuab xov nab os. Kuab xov nab. Nplog hu tias kuab xov no mas yog kuab ua es kom koj laib qhov kuam no. Ua kuab muaj kuam na. Ntau zog. Li ntxiv. Koj cov koj twb tsis yuav ntau li. Kuv mas koj kav tsij, ok, kom koj tsis yuav ces rau kuv tag nrho xwb no. Kuv mas ntau los yeej tau na. Yim ntau yim qab yom. Koj tus cov qhav lawm thiab. Ob tug, tshaj plaws, me roj plaws thiab pes yog. Kom nuj no yom. Koj ci tau xob qhuav qhuav na. Au es cov roj no mas phwj pleev na. Ua pais muab cov roj pas cas na. Phais pas cas cov roj ntau tiag tiag, coj los pleev rau ces koj ci ib ntsis ces. Ye, ye. Tus no, yog koj puas muab quav pas cas? Ib tug roj, ib tug roj tas tas yog. Roj roj pas cas ntag. Es coj los pleev ntses pem no. Rau kiag kub kub no no, rau kub kub no, kuab xov no mas rau kub no no. Qab kom tau, rau kub kub no. Ob sab tes ces ob lub koob. Tsis npaum koj. Kuv ua tsis tau poo na, tos me kom thaum ci ntses siav au tub ua tau ces kuv mam poo kiag ces noj xwb. Koj saib, koj saib cov kua seb puas rau ntses. Saib cov kua puas tau qab ntses. Koj twb rau ntses thiab. Tab tom tej rau pas les no. Ib, ob. Thaum ob tug ntses los kuj ntxim qab kawg nkaus thiab. Kuv ci mas txhob poob siab. Qab kom tau. Txhob ci ntses, koj puab them ntxub thawm kiag. Hais thawm. Puab them ntxub thawm kiag. Ntxub ua tsi. Qab dhau. Puab them xim mws poob. Puab them xim mws poob lawm. Ci ntses puab them ci tsis qab. Puab them npav ci nplai nrog ces noj ces. Qab kom tau. Yog kheeb ci nyob hauv no thiab. Ub, qab kawg yog. Kheeb ci nyob hauv ko los. Twb tsis tau rau dab tsi twb qab hos. Saib kawg ho puas qab. Xwb piab los yog. Pum tam sim no na. Ub, yog, qab kom tau peb mas thiaj txawj noj txiv tooj quaj yam. Tau yam twg zoo ua li cas los ua kom txhij kom txhua. Kuab xov na, kuab xov no kees. Pawg haus ces noj haus kom txhij kom txhua. Xeeb tuaj noj. Ntses ci los tom no, dab rhuv tom no, tom qhov cub tom no thiab. Cov kuab no tsis qab tag tas li thiab. Rau qhov peb yuav tau cov mov raj nplaum ces peb yuav Ua cov pun no coj los ntsws na. Noj me ntsis tshauv thiab tsis mob plab. Muab cov zaub txiv theem los koj rau hauv koj. Yog sab plaws txiv theem rau kuv cov pun no kuv khav. Rau kub kub no rau hauv es thiaj tsw qab, cov nplooj thiaj tuag thiaj tsw qab. Npawg rau kub no. Muab tsw qab xub. Tsw qab tiag tiag. Kwv twb koj pliag, nrhiav laib chaw rau tom no kuv nrhiav chaw. Cas ho muab tus ntses ntawm pov tsev. Ua poob xwb. Kwv twb txhob tso. Hnyav. Thab tev twb tuav tsuag rau hauv. Ntsis twg noj mas xob. Cov nqaij phuab vaj plam plam rau kom ntsw zoo ntsw xwb. Txwv tsuag tsuag ko rau xwb. Kom ua las xab naj pes poob toj xwb na. Ub, qab ko tau. Koj me nus koj tsis tau dig thiab. Lam lawv ob lub lwm txaij, ob peb lub lwm txaij rau thiab mas ntshe. Qhav heev. Txhob rau kua ntau ntau thiab, rau qhov ib ntsis koj ntsw ces pheej mov poob poob rau hauv. Rau tha ma das, kom tab tom zoo ntsw mov nplaum. No tsis muaj kas xuas diav npwb. Thiab tus ntiv tes xoo los tsis muaj kas pab thiab. Cia es los thaij dua, kuv muab hauj lwm, ntev mov raj. Qij los ci no tsw qab tshaj plaws. Es txog kuv thiab no tag tso. Xav nqa es ob peb lub hnab nyeeg mus rau es hlob li pem. Ob peb lub. Ua yog hnab nyeeg kom tshiab yog me ntsis. Ib pliag mam li nqa raj mus ntim kiag xwb. Txiav kiag peb lub raj ces faib pov hauv raj kiag mas. Ces nqa cov hnab yas ko pais pua. Nqa lub hnab yas loj loj. Lub loj ntawd. Los koj muab hliv rau ntawm no, coj rau ntawm daim txiag no. Qab kom tau. Qab xwb xwb. Qij dos ntsis. Tsis muaj ntau peb lub. Peb phuv xwb os. Ua yog tiag. Plaub tsw os. Ub, peb yuav xam yuam kev os na. Peb xam peb phuv xwb es lawv tshuav rau tus, cuaj tug, tshuav rau tus, plaub tsw. Tshuav rau tus ces cov tas peb tsis nco qab tseg yim tus li yom. Yuav cas? Ib tsw mas ua ib tug, mas them ntse me. Qab kom tau. Ci ob tug tab tom phu di, lawv leej ob tug yom. Hello, peb cov zaub mov tam tseeb, muaj txhij toob puas yam, muaj koib xov na, koib xov no mas yog cov koib ua kua na, muaj poj pas, muab cov ntses ko uas daws muab nplooj los pua rau mas. Tso kiag saum phaj los? Yog, yog. Tam tseeb peb tseem noj ib co mov nplaum liab ncu tog raj li no mas qab tiag tiag li. Npawg, puas qab npawg? Qab tiag li puas yog? Sim neej no ces tshaj plaws li yom. Muab tsis txaus siab. Peb tseem noj tus ko thiab os. Muab tsis txaus siab li. Tsoom phooj ywg, daim peb cov kwv tij thiab cov, daim peb cov kwv tij txiv tub peb noj na, noj qab kawg nkaus li no ces tsawg tsawg zaus na, peb mus nrhiav tau noj no ces yog tshaj plaws li na, nrog peb noj. Kuv tsis yees tam peb noj mov na, peb saib li no xwb, ua tsaug ntau thiab. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm los yog lwm daim video na tsoom phooj ywg na. Vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau. Rau kev ko tag na ko. Kuv muaj poj npas, muaj laj, muaj koib. Ua cas cov no leej twg tsaug cov na? Leej twg tsaug? Xav as, xav koj na. Laij, sab no tsis qab. Kham kom ua kom nws Qab kom tau koj xav ko. Li ko xwb. Khuam saum koj kiag xwb na. Khuam saum koj xwb. Lus Nplog na, lus Hmoob mas tias kua ntsev lwj no. Ub, tshaj plaws li. Qab tiag tiag. Tso tus no ib teg. Nws muaj paj tab sis mas nws ua ib yam tias nws tsis muaj kiag ib txheej li cov niag xyoob mos raj xab phob. Kuv tseem xav lawv ib tsob no coj cog yog xyoob mos raj na. Tus ib ntawm hlob Looj Ntxhis lawv tsob zoo zoo nkauj thaum ntawd lawv muab ntov tas ne. Tub cov los ho muab ntov tas tub. Nws nyob ze tsev dhau na. Nws nyob ze tsev dhau. Thiaj li tau mos raj. Peb cov mov no mas tsw ha tshaj plaws, qab tshaj plaws li os. Sim qhov ntawd. Mos dlub. Mos dlub. Qhov saum no nws nkos zog xwb, qhov saum ncauj. Noj qav. Qab sim neej. Tsis qab sim neej tiag. Tsis xyoob. Tsis xav noj mov ntxuag lawm. Coj npab qhaub lam cov maj phaub rau, cov tas rau mas yog. Ub, tshaj plaws li. Qab tiag tiag. Tsom tus no ib teg. Koj paub thiab tsis pub kub hnyiab li no mas thiaj li os. Koj tsau mus muag ces koj txiab. Cov xyoob nkaus ua mov raj tshaj plaws, tsw qab thiab uas nws tsis lo, tsis lo tsis khub mov na. Qhav tiag. Hello, peb cov zaub mov tam tseeb, muaj txhij toob puas yam, muaj koib xov na, koib xov no mas yog cov koib ua kua na, muaj puaj pas, muab cov ntses koj ua daws muab nplooj los pua rau mas. Tso kiag saum phaj los. Yog, yog. Tam tseeb peb tseem noj cov mov nplaum liab ncu tog raj li no, mas qab tiag tiag li. Npwb puas qab npwb? Qab tiag li puas yog? Sim neej no ces tshaj plaws li yom. Npwb tsis txaus siab. Npwb tsis txaus siab li. Tsoom phooj ywg, ntawm peb cov kwv tij thiab cov, ntawm peb cov kwv tij txiv tub peb noj na, noj qab kawg nkaus li no ces tsawg tsawg zaus na, peb mus coj nrhiav tau noj no ces yog tshaj plaws li na nrog peb noj. Kuv tsis yees tam peb noj mov na, peb saib li no xwb, ua tsaug ntau thiab. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm los yog lwm daim video na tsoom phooj ywg na. Vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.